Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi sama saya Sunan Pikat. Hari ini kita berusaha lagi ya. Biasa kita menggunakan sangkar pikat. Ini kita pikat sangat rendah, sekitar setinggi lutut ya. Ini di sini di spot baru ini, alhamdulillah banyak nih senitnya. Kita cukup ambil paling 2-3 gitulah. Oke teman, ikutin terus video kita. Jangan lupa di like, komen, dan subscribe.
Oke, mantap teman-teman. Kita dapat 2 poin ya. Ini kita perhatiin dulu, ini yang satu udah pasti jantan ya, udah jelas jantan. Udah ada dasi merah ya, udah ada merah di lehernya. Yang biasa kita bilang dasi merah. Oke. Yang ini satu lagi ini saya perhatiin dulu, ini jantan atau betina ya. Ini karena kalau misalnya betina tetap tarik kembali. Tapi ini saya rasa ini betina nih. Karena nggak ada bintik merah dan nggak ada cicit ke jantan ya. Oke teman, ini yang betina kita tarik kembali ya. Bismillahirrahmanirrahim. Atas. Oke teman, ikutin terus video kita. Jangan lupa di like, komen, dan subscribe.